putukaproovi võtmine ja pakendamine. Õigest proovi kogumisest ja pakendamisest sõltub sageli ka lõplik analüüsi tulemus. Proovi võtmiseks peske ja desinfitseerige käed ning proovivõtu vahendid. Proovide pakendamiseks tuleb kasutada puhtaid ja terveid pakendeid. Pakendid peavad olema kuivad, et vältida kahjurite lagunemist. Koguge kuni 10 erinevas arengujärgus kahjurit proovi kohta. Kõik putukad saatke võimaluse korral laborisse elusana. Elusate putukate transportiks kasutage lekkimiskindlalt suletud anumat. Lendavate või hüppavate kahjurite puhul täitke anum enne sulgemist vatiga. Liimpüünise pakendamisel ja saatmisel ei tohi liimine pind karbi pinnaga kokku puutuda. Liimpüünis keerata rulli nii, et liimiga pool oleks seespool. Liimpüünisel peab olema vähemalt 5 kahjurit. Kuna liimpüüniselt on kahjuri määramine raskendatud, siis palume võimaluse korral proovile lisada ka elusaid kahjureid või kahjustatud taimeosi. Laborisse saadetud pildimaterjal ja kahjustuse kirjeldus aitab õige analüüsimeetodi valikule kaasa. Samas ainult pildimaterjali põhjal labor diagnoosi ei pane. Proovivõtmise juhendid leiate Põllumajandusuuringute Keskuse veebilehelt.